İşte TUSAŞ CEO'sunun tarihi açıklamaları. TUSAŞ, sadece Endonezya ile kalmadı. En az 2 ülke daha Kaan savaş uçağını almak için sıraya girdi. Detaylar şimdi başlıyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, Milli Muharip Uçak Kaan'la ilgili birkaç ülkeyle temaslarının uzun süredir devam ettiğini belirtti. Endonezya ile atılan imzalar kapsamında 48 adetlik Milli Muharip Uçak Kaan'ın teslimatı 120 ay içerisinde gerçekleşmesi öngörülüyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, Indo Defense 2025 fuarında Endonezya'ya 48 adet Kaan 5. nesil savaş uçağı satışına yönelik tarihi bir anlaşmaya imza atmıştı. Atılan imzalar kapsamında 48 adetlik Milli Muharip Uçak Kaan'ın teslimatı 120 ay içerisinde gerçekleşmesi öngörülürken TUSAŞ CEO'su Mehmet Demiroğlu, Paris Air Show 2025 kapsamında Milli Muharip Uçak Kaan'la ilgili birkaç ülkeyle daha temaslarının uzun süredir devam ettiğini belirtti. Türk Hava Kuvvetleri'ne yönelik tedarik konusuna da değinen Demiroğlu, Türk Hava Kuvvetleri'ne de inşallah önümüzdeki icra komitesinde bir anlaşma, sözleşme yapmak için çalışmalarımız devam ediyor ifadelerine yer verdi. 48 tane Kaan'ı Endonezya'ya kendi motorumuzla vermek üzere bir yolculuğa çıktıklarından söz eden Demiroğlu, 12 tane de opsiyonel olduğunu ve toplam hacmin 60'a çıkabileceğini söyledi. Açıklamalarına devam eden Demiroğlu, Endonezya'daki Indo Defense'te bir ön anlaşma imzaladık. Bu anlaşma muhtırası değil, anlaşma muhtırasının bir ötesinde. Ne olduğu, kaç tane olacağı, nasıl olacağını belirleyen bir çerçeve anlaşmasıydı. İnşallah yakın bir zamanda, birkaç ay içerisinde nihai sözleşmeyi de imzalarız dedi. Savunma Sanayi İcra Komitesi'nden 57 tane Gökbey Sözleşmesi kararı çıktığının altını çizen Demiroğlu, o sözleşmeyi imzalamak üzere çalışmalarımız devam ediyor. Hürjet ile İspanya şu anda ciddi çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah onu da bu sene içerisinde tamamlamayı düşünüyoruz, hedefimiz bu. Yine Hürjet için hava kuvvetlerinin ihtiyaçlarını karşılayacak daha yüksek sayıda ister şu anda talepler girmiş durumda, onların da bu sene içerisinde olmasa bile önümüzdeki senenin başlarında ortasına kadar herhalde onu da duyurmuş oluruz. Demiroğlu, halihazırda 26 tane Gökbey'in seri üretimde olduğunu, 57 tanenin de sonraki aşamada üretime gireceğini söyledi. Bunların aynı zamanda yerli motorla üretileceğine değinen Demiroğlu, 2027-2028 bandında yerli motorla üretiyor olacağız. Onun dışında tabii biz bunları bir tedarik zincirinizi, üretim hatlarımızı kurgulamamız gerekiyor. Çünkü daha önce yaptığımız üretimlerle bakaraktan sayılar çok artmış durumda. Bizim şu anda önümüzdeki 10 yıllık planlara göre toplamda 1500'e yakın platformu üretmekten bahsediyoruz. Yani Kaan'ı, Hürjet'i, Hürkuş'u, Atak'ı, Gökbey'i, 10 tonluk helikopteri, insansız hava araçlarımız Anka, Aksungur, Anka 3 bunların hepsinin ihtiyaçlarını ve topladığımızda 1500'lü bir rakamdan başlıyoruz açıklamalarında bulundu. Indo Defense 2025 fuarında açıklamalarda bulunan Demiroğlu, Hürjet konusunda İspanya dahil farklı ülkelerle çalışmaları olduğunu aktardı. Öte yandan Demiroğlu, İspanya'nın bizim Hürjet'imizi seçmesi hem Avrupa'da hem de dünyada ciddi bir yankı oluşturdu. Türk Hava Kuvvetleri bu uçağı eğitim amaçlı kullanacak. İkinci NATO ülkesi olarak da İspanya Hürjet'i seçti. Ben bunun arkasının geleceğini düşünüyorum. Hürjet'in NATO'nun eğitim uçağı olma potansiyeli, tek olmasa bile 2 taneden bir tanesi olma potansiyeli çok yüksek dedi. Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.